Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anag pailingad itinagan a Rod, manipod iti probinsya ti La Union. Ngam sakbay na, intay man paibasa dagitoy akablaaw. Happy 6th birthday iti apok ani JC. Kan shout out kanila kay ko ni Reynolds Jose iti Barangay Subol, Asinggan, Pangasinan. From Josephine Jose. Amin akakadwak ditoy El Paso Restaurant, ditoy San Fabian, Cayapan, Nueva Vizcaya. Kan dagitoy barkadak Atagama, Payaw, especially ni Manong Dario Lamsis from Brian, Ginlamon. Anak ko ani Jenjen May Bautista nga the honor na iti Lumayaw High School iti San Quintin, Pangasinan from Mariel Gutierrez. Sani Claudio kan happy birthday Gli Lampitaw from Virgie Codamon, TUK. Rarogal family iti Quezon Isabela from Montage Gaming TV. Amin nakatropak Isodameli Belga, Jenny Tepase, Beth Pardilla, Aisa Bustamante, Elsa Reyes, Mary Jean kan bakat Marlene Balauro ditoy Alhaber Palace, Abu Dhabi from Nida Rivera. Auntie Christy, Sweetie, Mami Storm, Jean, Lorna, Uncle Jersey, Maldita, Ante Antot, especially ni Mang Kepweng iti Kawayan Isabela from Dang. Shout out pa kada Renalyn, Joanna,
Rose, Maymay, Rhea Maglalan, Aisa, kastamot ni Flory, Jake, Ezra, Noah, Elijah, Owe Tolentino, Eboy, Kenora Manglalan, Ije Burgos, Pangasinan from Lenny Tolentino. Makablaawan pa'y dama ng Edna, Romel, Kagawad Rexy, Cheryl, Sally, Cleo, Ma'am Casey Ann Agustin, Gay Antonio, dito'y 14 Esther Bintar from Gina Changa, Family Rivera can Berganyo, Darik Realin can Renz Rivera from Magilin Rivera Tikasilan, Umingan, Pangasinan. Makablaawan amin di Bulbulala Vintar, Isoda Grace, Maika, Michelle, kastamot ni Mayang, Betty, Vic, Gloria, Denden, ni Bing, Minda, Manang Feli, Tess, Gadi. Makablaawan pa'y dagiti agbabarkada ada Antonio Bargado, James Aguilar, kan Janina Herrera, June Lawrence, Remy Malana, Kadeline, Kid, Ana, kan Madeline ti Hong Kong. Kastamot ni Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, Noli Andres, ti Villa Carmen, Ramon Isabela, from Linda Pasion. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Rod. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nga awan labas na. Kaya't kuman pa'y ti agyaman kada kayo manang, tababaan iti Ferds Caballero YouTube channel. Mangmangagan mi mananday to'y a programa. Dakkel ti pan nakaikawa mi, idi saan min ang mangaganday to iti radyo. Tamay sa daytoy kadagiti pagliwliwaan mi adengdenggan. Pangpanggapag iti ti agsurat, idi mangmangagan pa'y daytoy iti radyo. Ngam nauna ak tinagbain manang. Ngam ita, diya ko nagduado ang nagsurat, takayat ko mat apaidrama ti padas ko. Rod latan tiyawag mo kanyak, kat amin anagan nga inaramat ko dito'y surat ko, nasukatanan manang. Diyak amonom ako na apakaadawan iti adal ti inak isalaysay, nga mamati ak apakaagsawan da ito iti inspirasyon. Iso asapay lakuma, tamapili mat ama idrama. Nasapa kamot anak kapeles anak. Papanam. Adapag nami kadagiti katrabahuak mamang. Kastaya. Adya day tapag nayo. Overnight, wano agawid kamot laeng. Agawid ak matlaeng mamang. Saan kaming overnight? Nasaya at nga no kasta. Sinaludsod ko tapno amok no agawid ka wano saan. Agawid ak mamang. Sa dino kumangit sa bala pagawidak kat dito'y matipagtaengak. Nehe, anyat amok nga'y anak ko. Ang mga noom yan kayo ba't itipapanan nyo? Saan mamang? Agawidak matlaeng. Kasangay lang amin timay sa katrabahuan mi. Iso ti darayan mi. Sige nga, Rod. Husto laeng adumaray ka kadagiti kakastapas kan anak. Tapno baka aliwak say kamot. Kakaiso na asabado ita. Awan trabahom. Wan mamang. Kan nabayag ngaminan ang nakaplano dahi tapag nami. Nakababain mata no kilat kidin nga agbakautak. Ang mga nadapay maibagada kanyak. Ay uwan no nakikompromiso ka, rumbang lang arod amapan ka. Ta nakababain nga agpaiso no kilaat kit din adi ka agpakita. Nagpintas kayam dito ay handa Karen. Nagpresko ti angin. Wen tabitslat ngamin ti property ang nagatang da. Isa ako na mapresko ti puloy ta angin. Kasto ti arapaap ko a property, Rod. Into nagasawatan. Ikagumaan tanto ti agipundar iti kastoy. Anya? Apay nga agisam ka. Adda ka di makapaisam iti imbagak? Aday ta ka manen, Rosel.
Kompormi man lang ibagbagamon. Isa pagarupan dagiti katrabahuan ta, nga da relasyon ta, takasta kang amin. Apay, Rod, talaga ka di adinak kayat? Napintasak matiti panagkunak. Nasingpatak mat, saan ka di? Diyak matimbagaan na laad ka, Ket. Kan talaga mo't anasingpat ka, Rosel. Oo, apay nga Rod adinak pala pagdatunan. Sika talaga. O may kamanlangan, mapantan tayo dagiti katrabahuan ta. Naisagana dalakit din ti pangaldawan tayo. Mamang, ni Manong, Sabado ita saan ka di? Awan trabaho na. Awan nga agpaiso tintin, ngam nasapa rimwar ni Manong mo arod. At ang amin papananda ka dagiti ka trabaho na. Ay, kasta ka di mamang? Wan anak, apay aya, ada ka di masapol mo ka ni Manong mo arod. Awan mamang. Oh, awan mo't gayam. Apay asabsapulam di kabsat mo. Miss ko ni Manong. Sa bagay, di ka mababalaw tintin. Tanod na eskwela, nasapa ka nga agrubwat. Nakaturog pa ni Manong mo na agrubwat kan. Iti matrabi, pasaray nakaturog kanto no sumangpat ni Manong mo nga agapo iti trabaho na. Wan mamang, isu miss ko ni Manong. Di ka agdanag tintin, tagawid matla ni Manong mo. Uray numala daw, agkita kayo matla inton bigat ta Domingo. Kad kasi tisigod, agkukuyog tayo ang makimisa. Sa bagay. Iso adi kagdanag, agkita kayo matlaang ka ni Manong mo arod inton bigat. Si kagayam ti kasinsin ni Karen na kanayon ng istoryahan kada kami. Kumusta ka, Judy? Jordy Pards. Jordy tinagan ko. Oh, apay nga gisam ka. Mangin insulto kan samot Pards. Kaya't mo tapapuksitan ka. Sana. Pasensya ka ni ti Jarko. Diyak lang amin impagaro palakyan ka. Tanangam titigtignay mo Pards. Laglagi pom. Adda ka dito'y teritoryo mi. Amang ano ikulasay ka dito'y. Sana kagsapsapol itiriri. Kasi tinakunakon. Pasensyaan nakla ko man itinagbalin na Jarko. Talagang amin adyak impagarup alakin ka. Saan Apolos? Talaga adyak impagarop alakyan gayam ni Jordy wenno ni Judy akasinsin ti katrabaho mi ang nagkasangay manang Emmy. Kasanumat ngamin, awan iti langana ti kinatao na. Pudno nga babala ang tibuok na, ngam talaga adi mo pagarupan akas jay ti kinatao na. Medyo saan anasaya at ti panagam-amumi ka ni Jordy manang, gapo iti kasjay anapasamak. Ngam gapo tamasansan idin amapan kami ti ayanda Karen akatrabahwak, nakasiningad ko matla ang tilakyan akasinsin na. Jakman amo manang tasipod idin, sabalin tiriknak tunggal madakamat tilakyan akasinsin ti katrabahwak. Wenno daytay mapagnunumuan mi ti mapan iti ayanda, kanayon a magagaranak. Banag anadlawmet ni Rosel.
ka, Rod, ha? Masaksakitan ako ni Tar Aramida. Ha? Apay, Rosel? Anya Tar Aramida kaya? Madlaw ngamin nga adun ti panawan mo itilakya na kasinsin ni Karen nga iti siya. Sika talaga, Rosel. Apay ay akasta ka. Iso ang mabutang pa yan nga umasidagdagit agpangpanggap nga agaram kan ka. Taam kanda nga amangan na agungetak. Awan lat panggap kong agpaaram iti sa bali, Rod. Tasi kalaang ti kayat ko. Loka. O anya, sumurot ka ija ayang takarin itong bigat? Saan siguro? Sigurado nga na masakitanak laang ijay. Ha? Apay kumamat ang masakitan ka. Ken napagsasaritaan tayo nagkakatrabaho, amapan tayo ijay tunggal weekends. Tapno makapagbabanding tayo saan ka di? Pangikat iti stress, iti makalawa sa panagtrabaho tayo. Ay na, Rod. Nakarkaro ang stress ak na daki jay. Ni, apay kumamat. May stress ak itinanaos na imon ko itilakyan na kasinsin ni Karen. Anya? Sige, agisam ka. Ipapas mo. Dita ka man lang. Ni, mabit lang, Rosel. Rosel! Ang lalaki din ayan ni Rosel. Awan lat din na may bagbaga. Kunamot lang nagpaypay so dagit isaw-sawang na. Manong, ada pa pa namno bigat? Ada ading. Amumutin, tunggal weekends, ada pag nami kadagiti katrabahwak. Kanayon mo tun, Manong. Ha? Apay ngamin ay Tintin. Agpa-share tayo kuma. Katagpas-pa-share tayo mat kadamamang tunggal Domingo san ka di? Kaya't ko ti ag-beach, Manong. Anya? Kas iti sigod, Manong. Mapantayo ag-beach. Sa bagay, nabayag mo na saan tayo nag-beach kadamamang. Kasilangan na din ko. Inton sumaro no alawas. Mayat ka? Wan, Manong. Kayat ko. Alang arod. Ngumne, masapul na nga to akanayon ti grades mo iti pagadalan, ha? Wan, Manong. Promise. Very good. Alang arod. Ag-beach tayo kadamamang. Inton sumaro no alawas. Talaga nagpintas dito lugar yan niya, Jordy. Nako naman, Rod. Isang nga dalinawasan nga da kayo dito. Isa na ya. Puno da ita. Ang amam, saan lang nga tilinawa sa banding ti makagapo? Napaya ka na yun na sumurutak dito lugar yo. Ha? Anya pa, Rod? Tap na makita ka. Anya? Da itatagpay so. Judy. Ha? Ne, Rod. Amo matadyak kayat day tanagan ko. Jordi ti kayat ko ngayawag mo kanya. Pakawanan nak, Judy. Nga moray ka sa nupay ti panagtignay mo kaslakyan. Nasamsamit para kanyak na ibalikas ko tipod na anagan mo. Ne, aguray ka. Mabit lang, pards. Agpreno ka mata. San kumakasta? Kaslamot tan basbastusan nakitikastang aramidan. Saan ka basbastusan, Judy? Kaya't ko lang ayub kasterik nakparakan ka. Ayatan... Ako panawan ka pa dito, Rod. Sige. Judy, mabit lang. Judy! Wow. Madayon ni Judy. Pinanawan na kon. Ang okay lang. Di napatag. Nadlaw ko sana timulang ti kinalakyan na. Nariknak kabayatan ti panagsarsarita mi. Adda paset iti kinatao na anak ulding kadagiti imbagak. Iso ang mamati akasana timulang ti kinalakyan na.
Rod, anak. Da kayo matgaya, mamang. Itay payapalpaliiwan ka, Rod. Nakaadadayo tinakaiturungan ti matang mo. Madlaw anaunag ti pampanunutem. Apay ka di. Mamang. Makitam, jaklakit di agbidot. Talaga nga da pa kariribukam. Ipasimudaag tinaunag-unay apa nagsinaay mo anak ko. Apay, anya ti parikot mo? Kinapudno na, mamang. Jak ibilang nga parikot da ito eh. Kasta, maipapan ngamin iti anya ti pakariribukam anak ko. Maipapan iti ayat, mamang. Ha? Kaya't mo asawan anak ko? Adan nobyam? Saan ko pa yan nobya, mamang? Ngam nalaos ti panang ipatag ko kunkwana. Ay katanya pa'y lang harod ti kukuam ngay. Armamon ata ikasarmon adagos apaman nga aklunan na ka. Saan nakas Karina, mamang? Apay anak, di nakakadikay at ipagduyusan ti Riknam? Saan ba't nga di kasta, mamang? Tano di nak kumakayat? Liniklikan na kuman. Angam saan mat? Matlagayam. Amang ano si kamat ti ayan ti parikot anak ko. Ha? Tinasayaat, di mo sardengan aging gangaklunan na ka. Masapol ang mapagtinag mo na adagos, no asino man day ta pagduyusan ti Riknam anak. Kalpasan na, ikasar mo adagusan. Pudno manang Emmy, nat nagtiriknak ka ni Jordy wenno Judy. Tilakyan akasinsin ti katrabahwak. Jakmat maawatan ti bagik, ngam talaga amariknak anapudno nga ayat ti rimusing iti barukong ko para kankwana. Nakaragrag sakak ngamin tunggal agin nasidag kami, nang runa no kasjay nga agsarsarita kamin adwa. Panagriknak kat da kami laeng adwa ti tao dito'y lubong, no kasjay nga agsangsango kamin. Kat ad-ada pa yan nga imadalam tiriknak para kankwana, idinarugyakon nga iparipirip ti panagayat ko. Pudno nga ididamo kat nadlaw ko alimiklik ni Judy manang Emmy. Ngam idi agangay, kasla nakairwaman na maten no kasjay ayab-ab kas ko ti panagayat ko kankwana. Nakarkaro pa'y ket din ang naging nasidagtirik nami manang. Kat no siyak ti saludsudan, kaya rigan na nga dapayan relasyon mi, gapo iti kinasingad mi, nga uray no dinak pa'y inaklon ni Judy. O anya, Judy, nagustuhan ka diti sine abinuyat ha? Rod, nagpintas si ka, natignay nga rod tiriknak. Kan nagmayat istoryana. May bagay launay para kadagiti bida jay love story da. Nga rod. Kas kumakadata, Judy. Ha? Amom ka da nakaragrag sa kakon. Nga oray kas to ilang ti set up ta. Ngamin, kanayo nakadua ka. Panagriknak at may tayo kak iti kaulpan tunggal kadwa ka. Tunggal ka sarsarita ka. Rod. Saan ka adagulitan niya aklunin mo di panagayat ko, Judy? Tilaan kidawakan ka. An nadama ka na yun ti bagim. Syakti kang runa na masakitan no dadaga sa mapasamakan ka. Iso nga ikarim ko makanyak, Judy. Kanayon niya aganad ka. Rod, dayta siguro ti Jack may kari. Ha? Apay, Judy. Anya ti kahit mo asawan?
Judy, Jack kaya tinsawang mo. Apay kumaadi mo maanadan ti bagim. Anya ti kahit mo asawan. Ibagam kanyak. Di na ko mapagdanagan. Ibagam kanyak no... Char! Ha? It's a prank! Si Kamot, na drama kalaunay. Malan, itulod na kit din tani. Ang mga numaabutan tayo tisipngat. Umay kan, Rod! Amom anak, adanadlaw ko kan ka. Anya day ta, mamang. Iti kalabas, madlaw ang nakaragragsak ka. Kanayon nga indamod ka. Ultimo di adim, maragsakan iti jar mo, tapasaray adda pasarabom kan kuana. Masansan nga ikam ti balon na iti pagadalan, nga uray pa'y adda kwartana. Apay, mamang. Di yo kati kaya ti madmadlaw yo ajar ko? Apay kit din adyak kayat. Magusto ako nay, anak ko. Madlagayam. Apay nga radakas lamas daaw kayo, mamang. Saan nga iti kasta? Kayat ko la amaamuan, noan niya ti makagapo. Mamang, panagkunak. Iti mabiit, maamam mo yun doon ti agbalin na manugang yo. Ha? Agpaiso, anak? Wen, mamang. Sapay la kumata sana matagaptan. Saanen, anak? Anya kumaga po ang matagaptan. Ay na, magagara na konrod, anak. Mamang. Darasam ayam amo kanyak tagbalin ang manugang ko, anak. Di ka nagtaktakpay. Apay nga ta. Makalawas na saan nga agrep-reply ni Judy iti text kan chat ko. Kanayon na naka-offline. Kan, Jack maawagan ti cellphone na. Anya nga tan tinapasamak kan kuha na. Sapay awan mat ni Karen. Di pa'y na minsan nga aldaw sana sumsumrak. Mabayinak mat niya agdamag. No apay asana sumsumrak. Ang mga noon niya ti kunaan dagiti katrabaho mi. Rod! Oh, Rosel, si Kagayam. Ada masapol mo? Di ka ko mamasaksakitan, ha? Amangan nga mino, di mo pa'y mo. Ti, anya? Isumat lagayam akala at ti pa nagpakada ni Karen dito opisina. Tadamat gayam daka sa napasamak. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Rod, kasi tinakunakon, di ka ko mamasaksakitan. Mainaig da ito iti kasinsin ni Karen ani Jordy. Anya ti napasamak ka ni Judy, Rosel. Ibagam kanyak. Anya ti napasamak kan kuhana. Okay ka kadilaang? Saan, Rosel? Aglalaok ti marikrik na kita. Diyan mo na niya ti rumba nga panunutak. Diyan mo na niya ti rumba nga aramitak. Adda kayam nakaro a sakit ni Jordy. Dito timbaga ni Karen. Kabayatan ti pa nagsarsarita mi. Apay nga inlimad na kanyak ti may papani ti sakit na. Asaan na maagasan. Apay adi na yung bagbaga kanyak. Nga dantanin ti biyag na. Rod. Nagsakit na ito napasamak, Rosel. Diyan mo no kabalak nga ibturan ti sa amarikrik na kita.
Di mo kumaayayan ti bagim rod. Awan basol mo iti napasamak. Naituding at talaga mapasamak ti amin. Maawatak dahit Rosel. Nga mapay masapol nga ilimad ni Judy kanyak ti amin. Anya ti makagapo. Nalabit at di na kaya ta masakitan ka. Ngamin, amunan no anya ti pagtumpalan na. Rosel. Ay, uwan kayam. Kaya't nakamakasarita ni Karen. Ada ka no napatag na itudnakan ka. Anaggapo ka ni Jordy. Iti daytoy apaset ti kadaratan. Dito'y tayan mi iti day di Judy. Idi damo nga paripirip ko kunkuha na tiriknak. Ita, adak nga nan iti daytoy apaset. Ngam saan na nakas idi akaduak ni Judy. Agmay may saak itan nga da ditoy. Ti papel nga intad kanyak ni Karen. Idi maudi arabi iti lamay day di Judy. Anya nga tatilinahon da itoy. Danyo, tilinahon na. Danyo, anaggapo iti day di Judy. Parabor. Imbilang ko parabor, di dadatang mo. Anang tadmaris, nalidam alubong ko. Imapay niragsak, iti apag kanito. Tamok, nga umadanin kibos tibiyag ko. Lading ita, nubilang jak maibuksilan. Sungbat ni ayat, nga ingkakalkalikaguman. Ngam aklunag nga iti apagapaman. Kinalikagumak ti agbyag, tasika ti gapuanan. Nga rodbyag ko, iti inak ipapanaw. Adda ka kaisuna, ibatik akid daw. Ayat di tabarukong, agtalinaad kumaan na sinaw. Kas itiriknak, Mayarik iti danom analit na ako. Nasakit ti patak ni papanaw mo, Judy. Awan na masping iti sa marikrik na kita. Gumagyaman na, tawaray kasta tinapasamak. Nalawag ang maawatak, iti daniw ngayon ka pinartuat. Ay ayatan lakmat, akas iti panagayat ko kan ka. Isu nga oray pa'y nasam. Kinawa numasping iti sakit na. Nalukay iti barokong ko ti mangipaay iti waya-waya para kan ka. Naringat nga aklunan, anikas at tinagbalila kay nagaw ko kan ka. Para iti panagulimag, ti kararwam. Si pupuso nga aklunan, tinagbanagan ta.
Kadagi di akan ito manang Emmy, masulsulisog ako nga aglemes iti taaw, tapno aggibus ko man ti saem arikrik naek. Ngam amok adinak binaybayan ti Diyos, tanagtalinaed anasimbeng ti panunot ko. Ingka gumaak tinangaklon iti amin, aging gaan naglunit ti sugat iti pusok, aday di Judy ti makagapo. Ngam uray no kasta, jak kinabailan tinang lipat, taaging gaita, agtaltalinaed iti puso, panunot, ken alintataok tila nga ti babae ana magpitik iti pusok. Agtaltalinaed metlata iti sibay ko ti ina ken kabsat ko, karamanen ni Rosel agayem ko, nga aging gaita, masansan lata nga irabak na tiriknana para kanyak. Ngamjak man ammo no apay ajak maibawing tiriknaken kuana. Nalabit agaputan na pudno ken nadarisa iti ayat nga insagot ko iti daydi Judy. Isu akayarigan na ajakon makarik na iti ayat para iti sabali. Daytoy iti pakasaritaak manang. Katagyaman ak unay iti ingkay panangidrama. Toy pagayam mo, Rod. Rod, pagayam ko, dayawag ti kinadarisa iti ayat nga insagot mo para iti daydi Judy. Ngam laglagi pem asaan pa'y akanibusanan ti lubong para ken ka pagayam ko. Ado pa'y ti oportunidad, katilaang rumbang nga aramidem, palubusam ti saem ken pait a naglabasam. Takas nga ruden iti insawang mo, inted mon ti waya-waya daydi ayat asimina, ket panawanan tapno mga barwanan ka. Alakastan pagayam ko, ket agyaman ak iti ingka panangibinglay iti padas mo dito'y programa tayo. Dagiti tugo iti dana ti biag.